أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀезегӀан мехалъ вукӀана хадир цеве вахъун кӀалъачӀого битӀахъ бицин кӀалъазе. ВахъинчӀун гӀемер заман бахъараб мехалъ сундул бицинали лъаларогоги хутӀула. Гъоб тӀехьги босун, тӀехьалда бугеб жо, цинги бичӀчӀин тӀалаб гьабун лъималазе цӀали гъоб бигьаяб жо батулаха. Цеве вахъун кӀалъайил абураб мехалъ имамлъи гьабичӀев чиясе бигьаяб жо гуроха. Цеве вахъун кӀалъазе ккун гурого бичӀчӀизе бичӀчӀуларо. Сундулда бицалилин абун ургъаранхъа, битӀахъ бицани, сундул бицинали лъазеги лъачӀо. Гьеб вагӀза кинан байбихьулеб, цинги кинан лъугӀизе абулегицин, лъазеги лъаларо дида битӀахъ бицани, кӀвараб жо цо дагьаб жо бицинаха. Гьанчи сундулха бицине жакъа къоялъ жаниб, хал гьабураб мехалъ гьанже, «Ассалам» газета кодоб босараб мехалъ, гьеб бакӀалда жаниб бокьарав гӀилму цӀаларав чиясеха, яхӀин гьадинанги йищин лъикӀаб берцинги абун жаваб кьолебила абун гьединан нилъ жакъа къоялда жаниха чара гьечӀого жинде хӀажалъулел. Гьединал суалазе гьеб бакӀалда жаниб кьун ругел жавабал жакъа рихьараб мехалъ, бокьарав чиясде кӀолелъиха нилъер гъо жакъа босе босун цӀализе. Рес буго хатӀун гьечӀищха? Жакъа дунги дида гьелъаруги вахъун, хас сундул бицинилан лъалареб, гьаб бицинин лъугьараб мехалъ, цо жо бицинин лъугьараб мехалъ, гьаб дида бицин ракӀалде ккараб жоха, гьаб газеталдаха чангун дида батана, вообще гӀажаиб къайда берцинги гьабун, баян гьабун жаваб кьунха, бокьараб фикъиялъул ккараб суал бугонаниги. Гьанже гьеб газеталда жаниб жакъа камураб гӀелму гьечӀо гьабалда жаниб. Гьанже суал баккулаха, нилъеца гъоб цӀалула бугищ, пайда босула бугищ, гъолдасан гьечӀищ. Цойгиги босани, кӀудиясул тӀахьал росани, къаддасаллагьу сиррагьу, СагӀид-афандиясул. Щиб киве тӀехьалде вакканигиха, гьанги сундул бищунго тӀаса бищараб хирияб жо гьениб жаниб хъван батула кӀудияс. Бищун лъикӀабха нилъее гьабизе, цӀализе лъикӀаб жо гьениб жаниб хъван батула кӀудияс. Тавбу гьабиялъул босанани, эб баян гьабун, гьениб жаниб бищунго лъикӀ хъван батула кӀудияс. Хая, хъвачӀеб, гьаниб жаниб бицинчӀеб жого, гьаб гӀелмуялда жаниб бицинчӀеб, гьаниб хъвачӀеб жого хутӀун бугила ккола кӀудияс, СагӀид-афандияс. Гьединанго, кӀудиясул кӀалъаязухъ гӀенеккани, хасго муридасеха, камура жакъа вале нилъер бокьарав чияс рес буго гьелъухъ балагьизе. Муридасе камураб жаваб гьечӀо гъоба жаниб. Муридасе къварагӀунеб. Цинги жакъа ахираб заман, гьелда хурхун, гьеб заманалда кинан нилъ хьвадизе кколел, цинги лъихъ гӀенеккизе нилъ кколел, гьеб гьабил абунха кӀудияс бицинчӀеб, цинги я видеоялда бахъун, вагӀзабазда, цинги мажлисабазда бицун, я тӀехьалда хъван, я малъун, нахъе жого хутӀун бугодайила ккола. ЦохӀого цо хутӀула гьанчеги, балагьизеги балагьун, гӀенеккун гӀамал гьаби хутӀула. Гьединго нилъер имамзабаз, имамас, нилъер жакъа вугев имам, цере рукӀарал, ГӀабдурахӀман-хӀажи вугев мехалъ гьес, гьез дагьаб жойищха бицараб, дагьаб жойищ нилъеда малъараб, дагьаб жойищ нилъеда лъан бугеб, нилъеца гӀамал, щиб нилъеца гӀамал гьабулеб бугеб, абун жинди суал кьеха нилъеца нилъего, щивас жинди жиндие гӀамал гьабулеб бугищ, гьечӀищ, сунда жинца гӀамал гьабулеб бугеб. ГӀамал гьабиялде иш жив вуссун вугев, амма жив цоги батӀаяб жиндие вообще эргаго щоларев жоялде жив вуссун вугев. АхӀмад-афандиясул тӀехь босанани, цинги тӀабигӀатазул хӀакъалъулъги гьебги, цинги дагьаб жойищха гьеб бакӀалда жаниб бугеб чиясе. Камураб жо щиб бугеб жаниб хутӀун хъвазе? ЦохӀого цо хутӀулаха, нилъеца цӀалун гӀамал гьаби, гьеб буго нилъее камун бугеб жо жакъа къоялда жаниб. Нилъеда лъала СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, гъора дежурствода рукӀаразда цӀакъго лъикӀ лъала гьеб. Сордойилла бухъого капельницаби лъезе вачӀунаха гьенив дов ГӀали-асхӀаб, мунагьал чурад, гьевги хвана. Гьеле гьел капельницабиги лъун, гьагъадинан унтун, гьагъадинаб сахлъи гьечӀеб, гьагъадинаб гӀезегӀан сонал рарав чи вукӀингун цадахъ нилъеда бихьула рогьалил какдеги кӀудияв, боголил какдеги вачӀин, гьаб ахирисеб къо щвезегӀанха кӀудияс течӀого гуро гьеб жо. Гьанже нилъеца нилъее вопрос кьеха, нилъеца суал кье, нилъеца щиб гьабулеб бугеб жакъа? Нилъ жакъа лъица гьукъунеги гьанчи жамагӀаталъул бицун нилъее имамас. КъварагӀун буго щивав чи, цо чи вукӀунаха, жиндир хӀалтӀи букӀуна цо чиясул. Масалалъ босанани, камазист вукӀуна. Жиндирго хӀалтӀиялда хурхараб жо лъазабеха гьес, как къокъ гьабулеб куц лъазабе, данде гьабулеб куц лъазабе, сапаралъул цинги шурутӀал, арканал киналго лъазе гьаре, жинца щиб жо баччизе бегьулеб машиналда тӀад лъун, цинги щиб жо бегьулареб лъазе гьабе. Цинги как, иманалъул рукнаби, гӀакъидаялда хурхарал жал лъазаре, исламалъул рукнаби, цинги гьел лъазе гьаре, гьелда тӀад чӀей гьабе, гьел тӀоразе гьаре, тӀоразе, цинги жив жинца тӀаса бищараб направлениеха, жинца тӀаса бищараб хӀалтӀиги гьабун, гьелъул жавабги кьун вукӀаха. Дица гьаб щай бицунеб бугеб? Щайгурелъул жакъа ахирзаман, абуларищха кинацаго бугила, жакъа нилъеда лъала гьаб заманалда гӀемераб фитна буго багъарун. Диналда хурхун буго, диниял чагӀазда сорухъ буго. Жакъа щивав лъугьун вуго жинда лъалиги лъалариги бицине. Гьеб бакӀалда мекъса ккун гурого гьев битӀун букӀунар гьесул гьеб. Лъалараб жо бицине лъугьун вуго щивав чи жакъа гъозани. Гьелъ цо чияс тӀаса бищараб хӀалтӀи бугеб мехалъ, гъов водитель ватани, гъов КамАЗал хӀалтӀи бугочан гъолъул жавабги кьун вукӀа, гъов жакъа жиндаго цинги исламалъ тӀад гьабулеб жо. Гъобги лъазабе гъос гъолъул. Цинги гьале имам вуго нилъее жакъа гьанив вихьизавун лъурав, жиндир ишкал ккараб жо цӀехезе гьасда аскӀовги вачӀаха. Амма лъалиги лъаларебги бицине бегьуларо, бицунеб буго, мекъса ккола, битӀун букӀунаро. Гьев вехь вугони, жиндирго гъолъул жавабги кьун вукӀаха, вехьлъиги гьабун вукӀа, гъолда хурхараб жо лъазе гьабе, рацӀцӀалъи цӀуниялъул лъазе гьабе. Цинги даран-базаралъул чи ватанани, щиб жо бичизе бегьулеб, бича-хисиялъул шурутӀал, арканал лъазе гьаре. Цинги гъолда хурхарабщинаб гӀелму, жинда тӀадаб гӀелмуги лъазе гьабе, гӀакъидаялъул ишги тӀубай. Цинги гьединанго исламалъул рукнаби лъазе гьаре, жинда жакъа къоялдани ишкал лъараб бичӀчӀичӀеб жо цӀехе вас, гьале магӀал имам вуго нилъер гьаб бакӀалда, гьаб жо кин бугеб жо, гьаб жо дида бичӀчӀула гьечӀо. Цинги гьаб жоялъе жиндие баян кьеха, жакъа къоялдани вачӀинги вачӀун, битӀухълъи къваригӀарав чи гьасда аскӀовги вачӀун цӀехе, амма лъалиги лъалариги бицунги бегьулеб батани, мекъса ккола. БитӀун букӀунаро гьесул гьеб. Хадубги гъоб гьитӀинаб мехалъ дун, кӀудияв, щуабилеб, анлъабилеб классалда вугеб мехалъ, дидаса чӀахӀиял хадал анкьабил, микьабил, анцӀабил классалда ругел лъимал жеги гъо школа лъугӀарал кутакалда гьаб бакӀалда росулъ дида лъалараб ракӀал буго сигарет цӀай, цинги жо гьекъолеб жойила, гьекъон мехтунила, гьаб гьабун дубун гьадинаб цо чорокли дида ракӀал бугоха кутакалда цӀикӀкӀун букӀана. Школалда ругел анцӀабил, анцӀила классалда ругел лъималги, лъугӀаралги, жеги чӀахӀиялги рукӀана, бетаби гьарула, гъура гьекъонги рихьулаан. Гьагъадинаб цо гьанже байбихьана гьаб мажлисал, гӀуламаазул, гӀалимзабазул мажлисилан абун гьанисан ЧӀикӀасан байбихьана гьагъа, байбихьана гӀалимзабаз бицин гьагъалъул, ГӀабдурахӀман ХӀажияс бицана, къватӀиса гъол муфтияталса гӀалимзаби рачӀун бицана, СагӀид Афандияс, къуддасаллагьу сиррагьу, бицана гьагъа, бахъангамуха гьаб жоялъул бицине, гӀелмиялъул бицине, тӀарикъаталъул бицине, тӀарикъат босе ккеялъул, гьеб тӀадаб букӀиналъул вахъангам бицине байбихьана гӀажаибго. Гьагъаб дида лъалелха, гьагъаб школалда дун вугеб мехалъ, гьагъадинан гьагъаб сигарет цӀала гьадал долда пасалъал рукӀарал гьализан гӀолохъаби гьечӀеб вахъангам тӀарикъат босе лъугьана. Хатмуялда гӀадамал гьал берал рихьулгун цӀикӀкӀана. Гьагъадин ана гьагъаб жоха. Гьагъадин ина, ина, ина букӀана. Мисалалъе босани, жакъа къоялдани хал гьабе. Жакъаги буго гьагъаб. Гьанже гъоб мехалъ сигарет жо букӀун батанани, гьекъолеб жо букӀун батани, жакъа гъов чанго батӀа-батӀа раккун рагӀулаха гьел. Жакъа къоялда жаниб хал гьабураб мехалъ, нилъер гьагъал мадрасалъ ругел мутагӀилзаби рокъор араб мехалъха, гьагъал хатмуялда чан чи нилъер хутӀун вугев, чан гӀолохъанчи ругел гьагъал рачӀина жакъа. Гъов кир вугев нилъер гъов? Гъоб жакъаги къваригӀун буго гъоб жо бицине, нилъеца рокъоб гьитӀинаб къоялдаса нахъе бицунеб гьечӀони гьаб тӀарикъаталъул жо. Цинги хатмуялде хьвадизе ккейги, живгоги хьвадун, жиндирго гӀагарал гӀунтӀарал тухумалда ругел кӀвара-къвайда лъел ахӀун гъоре рачун, гьал тӀад цо дагьаб хӀалтӀи гьабичӀони, цӀакъ нахъе ккун буго нилъер гьагъаб жо. Гьагъалихъе нужедаго лъала, жакъа гьанже гьале кутакалда кватӀичӀогун ин руго гьагъал хатмуялдаса, уже нилъер мадрасалдаса мутагӀилзаби ин руго рокъоре. Балагьеха, гъоб хатму гьабулеб бакӀалъ кигӀанси чагӀи хутӀизе ругилан чи. Гъол кир ин ругел гъол, гъоб хатму гъодагӀан къимат гьечӀеб жойищ гъоб кколеб? Гъол кир ина ругел гъол, гьанже гӀолохъаби ругищ гъора гьечӀищ гъолъул хал гьабе нужеца. Гьадинан гьабун танани, алъул щиб кколеб? Рокъоб цинги гьитӀинаб къоялдаса нахъе бицине ккола гъозие гъоб, гӀодоса бахъарабго бицунебги букӀине ккола, бихьизабизеги ккола. Гъов цинги кӀудияс, къаддасаллагьу сиррагьу, гъодинан сахлъи гьечӀолъун вугонаниги, сонал рарав чи вугонаниги, рогьалил как течӀелъидал кӀудияс нилъеда бихьизе гьабуна, мисал бихьизе гьабуна, цо жо буго дица бачун бугеб мисалха. Илда релълъарал гӀемер руго, кинабго жоялда хурхун букӀана кӀудиясул мисал бихьизе гьаби нилъее. Ва гьединанго нилъерго лъималги рачун рахъахъали, рогьалил какги, боголил какги, гьаб къоялда бицун буго жакъа жамагӀаталъул хиралъи бицун буго имамас. Нилъеца гьабул бугищ, гьаб тӀачӀи гьабул бугищ, нилъер жамашкӀидабазда балагьиха жакъа къоялда жаниб. Чан чи вугев ва хал гьабе нужеца. Гьанже вагӀза гьабейил абул гьанив вахъун сундул бицин жакъа къоялда жаниб. Гьабго щинаб бицунеб буго жамагӀат какалъул, гьелъул хиралъиялъул. Гьанги гьале рогьалил как, рогьалил какал цебе кӀиго ракагӀат ратибат суннаталъул бицунеб буго имамас, нилъее бицунеб буго. Цинги тӀахьазда хъван буго, газетабазда хъван буго, цинги телефоналсан кӀола жакъа балагьизе, амма гьабула нилъеца щиб жо бугеб, гьелъидагӀан соржаги нилъеца гьабула бугищ гьоб? Азкарал гьари борцананиги, гьелда релълъараб бокьараб жоха, бокьараб вагӀзалда бицараб нилъеца гьабула бугищ гьечӀищ? ГӀамал гьабийилан абулеб жо, цинги гъоблъи бищунго тӀорахь гъоблъидал, къваригӀараб жо гъоблъидал, бицуна-бицуна, гьаниса гьев вахъун, дун вукӀа, дида релълъарав вукӀа, цинги батӀалъи бицуна-бицуна вукӀин гурлъидал мурад нилъер бицунеб буго жо гьабула бугищ нилъеца? Гьанже гъов цоги гӀемер цебеги абулаан дица гъоб бицуна, бакълъа кӀудиясул тӀехьалда хъван буго, кӀудияс абулаанила доб Хуласатул адаб абулеб тӀехь ХӀасан-афандиясул. Гъоб цӀаличӀого лъабго къо анаанила, гьабулебщинаб жо хола батулаанила, хола батулел абун гьедин хъван буго кӀудиясулба. Гьединаб тӀехь буго гъоб Хуласатул адаб. Жакъа бокьарав чиясе цӀализе, магӀарул нилъедаги бичӀчӀулеб мацӀалъги буго гьеб, гӀажамлъаласе гӀажамалъги буго гьеб, гӀурус къварарас гӀурусалда буссинабунги буго гьебха. Жакъа къутӀбу гъавсил абун жинде абулеб кӀудияб макъам бугоха гьеб жо, гьединав чи вукӀана бакълъа кӀудияс. Бакълъа кӀудияс, къаддасаллагьу сиррагьу, гьедин абулеб букӀун батани, нилъеца щай гъоб ккелареб цӀализе, нилъеца щай гъоб цӀалулареб, жакъа кӀудиясул тӀахьал щай нилъеца цӀалулареб, ракӀарун хъизан агьлугун цо-цо тӀамач сордойил цӀалананиги. Гьеб къойил цӀалул бугони, гьеб, гьезул, гьел чӀахӀиял чагӀаз хъварал тӀахьаз, гьел цӀалиялдалъун ракӀалда нурги бала. Цинги гьанже жакъа къоялъ жаниб хал гьабураб мехалъха, гьаб устарзабазда хурхун гӀадамал гаргадулел ругел куц бихьараб мехалъ, хӀинкъула гьечӀо гьел чагӀиха гаргадизе. Гьеб жо, гьеб гьезда хурхараб жо, гьедин бокьухъе бицунеб жо букӀунаро гьеб жакъа. ХӀинкъула гьечӀо гьеб жо, гьеб Хуласатул адаб цӀалулеб букӀарани, гьеб жо бицунароан гьединан. Мисал босани, гьениб батула хъван, ай, устарасул агьлуялъулха, гьесул агьлугин хъизан, боцӀуде балагьуге, балагьани дуего мунфагӀат бахунареб. Шайхасул хъизаналъул, гьесул хӀайванатазул, хӀатта жамадатазул, жамадатал рухӀ гьечӀел жалха устарасул гьенир ругел гьезулцин гьабе адаб. Гьедин хъван буго гьениб. Гьанже нилъеца щиб жо гьабулеб бугеб жакъа къоялъ жаниб, щибниги хӀинкъичӀого бицунеб буго гьеб устарзабазда хурхун. Устарзабазда гьоркьоб бугеб жо бицин лъугьун буго жакъа. Вообще жиндирго эрга щвечӀев чи. Мекъса буго гьеб жо, опасный жо буго гьеб жо. ЦӀодорлъи гьабизе ккола гьеб жоялдаса. Нахъеги гьаб ХӀасан-афандиясул гьаб Хуласатул адабха гьаб тӀехьалда гьаб гьанже гьал балагьараб мехалъха, цо хӀуш босараб мехалъ, гьабги иш цӀаличӀун телеб, гьабги иш бицинчӀун телебиланха, гьедигӀанги гьуинабха. Чара гьечӀого цӀунизе кколеб жо хасго муридас. Гьадинан, гьадинаб тӀехь буго гъоб гӀажаибаб. Амма нилъеца цӀалул бугищ гъоб, бакълъухъ кӀудияс гъодин абулеб букӀараб, нилъеца цӀалул бугищ гъоб, гьечӀищ, халабиха. Цогиги цо дагьаб баракаталъе гьенисан цӀалилаха гьеб Хуласатул адабалъул. Цогиги, шаргӀалде хилифаб жо шайхасдасан бихьани, Мусал Хизрил лъугьараб ракӀалде щвезабе. ШаргӀалде данде кколареб жо жакъа къоялъ жаниб устарас, дуда шаргӀалде данде кколареб жо йила абун дуда гъоб ккананиги, гъоб щай гъос гьабула бугеб? Пикру гьабе хали, жакъа нилъги бусурманаб хӀукуматалда халифаги вищараб, цинги бацӀцӀадаб камилаб, цинги исламалъул хӀукуматалда ругел чагӀи нилъги гуреха, жеги капураб хӀукуматалда гъоркь рукӀингун цадахъ. Цинги гьадин щайила гьабулеб жакъа, гъудин щайила гьабулеб абун гаргадизе нилъее рес бугебищ, гьаб Мусалги Хизрилги лъугьараб ракӀалде щвезабейила, гьаб жо кӀудияб гӀазаб буго гьаб жоялда жаниб. Жакъа гьале гьаб цӀалулев чияс, гьабги бичӀчӀарав чияс жакъа гаргадизе кӀолебищ гьесда, рес бугебищ гьесие гаргадизе? ГьечӀоха, гӀакълу гьесда батани гьечӀо. Цо хӀикматалъе гӀоло я хӀал бихьизе гӀоло загьиралда гӀасилъи гьабулебин муршидас. Загьиралда тӀасан мун балагьанани гӀасилъийин кколеб жо гьабулебила эс, я хӀал бихьизе букӀунебила эб. Ялъунани цинги, ай, загьиралда гӀасилъи гьелъие гӀоло гьабулебила гьес, хӀал бихьизеялъе гӀоло. ГӀисяналдаса вали цӀунарав вукӀунарин, кӀудал мунагьалцин нилъугьунел валиясул. Мунагьаздаса цӀуни анбияазул хасат, аварагзабазда хасаб жо буго гьеб, мунагьал кколарилан абулел чагӀи ккола аварагзаби. Авлияал абуни кколел эл мунагьазулъ. Тавбу хехго гьабулеб, хӀинкъи хӀел-хӀел гьабулеб. Хехго тавбу гьабулила гъоз, гьелдасаги хӀинкъулила гьел. РакӀ, цинги ракӀ бекун пашманлъи бачӀунебин эздеги. Илдалъун эзул макъам-даражаби цӀикӀкӀинзе, Аллагьасул хӀикматалъ кколел эл фискъуялде. ХӀикмат букӀунха. Гъолдеги ккун, гъолдаса тавбуги гьабун, жегиги даража тӀадегӀанлъизе букӀине кколебила гьезухъ гьеб. Мунагь гьабулездасан жалго чӀухӀунгутӀизе анаян аби тезе лъугьунеб эзул гӀисян, дун, дица абун, гьеб жо бачин тезе букӀине лъугьунебила эзухъ гьеб. Гъо мунагь ракӀалдеги щун, дун дицайила аби тӀагӀине букӀинаха гъозда жаниса. Дун дица бачин кутакалда квешаб жолъидалха гъоб, чӀухӀлъидал гъоб кколеб. РакӀ бекараб гӀасилъи цинги лъикӀабин дуе гӀемер, гӀасилъиги ккун, илда ракӀ бекун тавбу гьаби эб лъикӀабила дуе, мунго дуе кӀудияб гӀибадаталдасаги, жегиги мунагь ккечӀев, мунагьалдаса вацӀцӀадав чи живила абун гаргадиялдаса мунагьалдеги ккун, цинги ракӀ бекараб тавбу гьаби, гьеб лъикӀабила дуе гӀемер, цӀакъ гӀемер лъикӀила дуе гьеб. Тавбу гьабурав вали хириявилан буго. Тавбу гьабиялдеги ккун, тавбуги гьабун, гьединав вали мунагьалго лъугьинчӀев валиясдасан гӀемер лъикӀав вугила гьев. Гьанже гьаб Хуласатул адаб гӀайха цо гьаб хасаб гьоркьо-гьоркьоса гьанир ругел гьазал гьанир цӀалун-цӀалун гьабулев чи жакъа къоялда жанир гьал устарзабазда хурхараб жоялъул щибниги хӀинкъичӀогон гаргадилел руго куц бихьараб махалъ, гьел гаргадулароан гьел. Гьел гаргадизе хӀинкъизе рукӀан гьел. Гьел лъалеги лъалареги бицинчӀого бегьуллъун батанани, нилъ сунде нилъ руссине кколел, гьелде руссин къварагӀун буго нилъ. Гьале сон имамас бицана нилъее, нилъер тукабахъдила гъол цо жал гьекъолел ругелдила гъол энергетический жал гьекъолел ругила, ричулел ругила гъол, росулги ругила гӀадамаз, гьеле гьелъул бице хали. Гьеб бичулев чияс гьеле гьелъул бице. Босулел чагӀазги гьеле гьелъул бице, гьелда тӀад хӀалтӀи гьабе, нилъее кколеб жо гьабе, кколареб жоялда раккуги. КъварагӀун батани нужее гьелде раккизе, цин гӀелму цӀали гъоре мадрасалда жаниги рачӀун бихьинаца гьадинан щугоги анцӀгоги соналъ гӀелму цӀали халицин, агьлулъун вугеб жо гьабе жиндирго, гъобги гьабун вуцӀцӀун чӀезе лъазе ккола. ГӀелмуялда хурхараб жо гӀалимзабазул бицинеги, жакъа къоялда жанни лъугьа-бахъун бугебщинаб жоялъул бицинеги, гьебги добги лъугьине кканицин гӀелму цӀали рачӀинги рачӀун, цӀализе кӀолареб батанани, бищун цебесеб тӀадал жалги гьарун, бичӀчӀичӀеб жо, къварагӀараб жо вачӀун имамасда аскӀов цӀехезеги цӀехон вукӀине лъайха. Цо нухалъ, цо къватӀивхун ккараб бакӀалда гӀолохъабазда гьоркьов ккана дун. Гъол гӀолохъабазда гьоркьов цояв вугоан, цо дагьав махӀ бахъарав, гъол чагӀазул махӀ бахъарав чи вугоан, вагьабиялил абулел чагӀазул махӀ бахъарав чи вугоан гъосул. Дун случайно ккарав чи, гъов цояв тӀевитӀизе гьалмагъгун цадахъ ккарав чи, гъосул гьалмагълъиялда гьоркьове ккана, гъоза цадахъ. Гьанже бицунеб буго гьас хӀадисалъул. ХӀадис гьабила, добила, как бы жо гьав имамха, хӀадисалъул имам вукӀунарищха? Вагь. Гьав щиб, гьанже гъосда дунги щиб халале гӀилму цӀаларав чи вукӀинги, гӀилму мадрасалъа вуго чи вукӀин, гъосда щиб лъале? Вагь, дица чӀавас чӀа мун кивина, мун гӀенеккеяс цодихъ, мун щиб жо цӀаларав чи, мун лъи щиб жо лъалев чи вас, мун сундул бицуна мун? ХӀадисалда ирга щварав чи вас мун, цӀехана гьасдеха. Агь, гӀенеккун чӀан цинги. Дуда иманалъул рукнаби лъалищ вас тӀоцебесеб иргаялда? Дуда ислам щиб жо лъалищ вас дуда? Исламалъул рукнаби лъалищ вас дуда? Вагь, гьедин жо гьечӀила ахъана ав исламалда. Гьеб дила цебе лъазе кколеб жо, гьеб цебе гьабизе кколеб жо ил абулеб жо гьеб. Дуда щиб вас лъалеб, мун щиб гӀелмалъул чи, мун фармацевт вугилеб жо. Фармацевт мун ватанани, чехьун тун бугин дун дасго вачӀани вац. Дун дуца дару бихьизе гьабунани, Дун чӀани цинги бетӀералъул даруги босун, ялъунани гъоб хӀатӀида хӀетӀе унтани гъолда бахуни маз бугониги гьаб букӀин кколин гьелъие хӀалтӀизабилин дун вугев витӀун вукӀунев. Дун вуго вас, дица гьанже абизе ккеларищ гъосде гъоб гӀолохъабаз гьоркьоб. Чанго соналъ мадрасалда жанив вугев вуго вас дун, дуда щиб лъалеб гьеб? Давай цо доказать гьабилин дица дуда гьеб гьанчи алхӀам цӀалие цойил абун цасдеха. Аллагь, алхӀам цӀалие лъалеб гьечӀо чиясда. ЦогӀаги аят гьечӀо, цо щиб, цо гьеб аяталда жани рагӀи абичӀо чияс битӀунха. Гьев чи цингиха гьагъа бакӀалда гьоркьоб хӀадисазул бицун лъугьун, гьеле гьедин буго жакъа къоялъ жани гӀалам. Гьаб телефоналдасан лъалиги лъалариги, гьаниб гаргадизе гарга, гьаниб бата-батараха лъали-лъалари бицун руго жакъа гӀалам. ГаргадичӀого, жив сундул агьлу вугевали хал гьабицин, жив хӀалтӀул агьлу ватан, дуниял хашал ватани, дуниял хашабаца гъолъул жавабги кьун вукӀа. Цинги исламалда чара гьечӀеб жоги лъазаби, вуцӀцӀун чӀезегӀаги лъазе ккеларищ гъосда? Ялъуни бихьинчи гӀадин вачӀун ва мадрасалда жан цӀалдезе ккелаха. Ялъуни жинца тӀаса бищараб хӀалтӀиги гьабун, гӀенеккун имамасухъгун имамас малъарав вукӀине ккела. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, цинги жакъа талихӀ бугел чагӀи ругонил, жакъа дуниялалда тӀадха, цинги дуниялалда тӀад гьеб доказать гьабизе лъугьинаро дунха, доказать гьабил дуцили абизе рес бугеб дичанги чияс. Дуниялалда тӀад бищун талихӀ бугел гӀадамал ругонил щегӀали абили, жакъа накъшубандияб тӀарикъаталъул камилав муршидха, муршидун камил муфтилъун нилъее вугев чагӀи ругонил. Гьеб жо дуниялалда тӀад гьечӀеб жо буго жакъа. Бихьизаби бугел чагӀаца. Гьединаб жо букӀаранани, гьединаб жо букӀаранани, гъоб рахъ-рахъалда балагье нуца ккола бугищинаб фитна. Гьеле гьезул баракаталдалъун цӀунун хутӀунги руго вас нилъ. Гьеб бичӀчӀулев чиясда бичӀчӀула гьеб, жакъа мех щвезегӀан. Гьелъ гьез тарав вуго, нилъеда цеве гьанин тарав чи малъараб гьесги гьабун ругонани, нилъее лъикӀ бугоха, битӀунги ккола. Гьеле гьедин талихӀ бугел чагӀи нилъ рукӀингун цадахъ жакъа гъабкьела руго гӀемерал чагӀи. Гъабкьела теха, гаргадиле те гьел. Аллагьас цӀунаги, я Аллагь, абицин щиб гурин ракӀалдецин кканани, цинги тавбу гьабизе кколев. ХӀинкъи бугеб жо буго гьел чӀахӀиял чагӀаздехун, ракӀалде кканиги хацал хӀасаталъ гьездехун цониги жо. Аллагьас цӀунаги, Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас нахърилълъине, нилъер церехъабазда нахърилълъине нилъее тавфикъ кьеги Аллагьас. БитӀараб хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизе, батӀулаб батӀулаблъун бихьизе тавфикъ кьеги Аллагьас. ЖамагӀат какал тӀадчӀабизе тавфикъ кьеги Аллагьас. Цинги мисал бихьизабизе нилъерго рукъалъул агьлуялдаги гӀисинал лъималаздаги гӀун рачӀина ругел. الحمد لله رب العالمين. Гьанчи дугӀа гьабилаха цо. Нилъерго гӀадаталда рекъон. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا، وبدل خوفهم أمنا. اللهم احرس أهل فلسطين بعينك التي لا تنام. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة والعزة والغلبة والقوة والهيبة. اللهم انصر أهل فلسطين وثبت أقدامهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم حرز المسجد الأقصى واجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم برحمتك. اللهم إنا نستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم إنا لا نملك لفلسطين إلا الدعاء، فيا رب لا ترد لنا دعاء ولا تخيب لنا رجاء وأنت أرحم الراحمين. اللهم رد إلينا فلسطين والمسجد الأقصى ردا جميلا. اللهم انصر ضعفهم فإنهم ليس لهم سواك. اللهم اجعل نار المسلمين تحرق الأعداء. اللهم انصر شعب فلسطين على أعدائك وأعدائهم اليهود. اللهم احفظ بلاد المسلمين وداغستان وفلسطين خاصة من جميع الآفات والبليات والمصائب والفتن والفجور والحروب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين. يا من يرى ولا يرى وهو بالمنظر الأعلى، فرج عنا ما تراه. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص ومن سيء الأسقام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تقبل دعاءنا بحرمة سر سورة الفاتحة.